Lai Siangtho sangkahte bang hong kimu hiam cih leh, a ginna lo teng, inn pana zat tak lo, zat theih loh teng, tep le muam ah ke buai cip teng, tua le inn unau sung khawng pana a khuak a hat lo zaw doh, a khalva zaw lo doh teng, amah le amah nungta na kivak ding na zong hamsa doh inteh cih teng, Lai Siangtho sang a kipuak na tam mahmah khin hi le kilawm in, eima, ei kah takte Lai Siangtho sang kahte pen hong kipi muh hek lo ci ziau ni. Aw, nang Lai Siangtho sang kah maw? In, lam khat pan gen leng, a lai ah nang a kepna a pah a kah maw ci zah dong ciang a, ciam uh nang kigen liang hi na. Ahi zong hih Aizawl kong tun takte, khatvei palikte khat tawh ka kihona ah, nang bang hih Aizawl India gam ah hong paito ni hiam ci a hong hopih na. Traffic pan ahi ve ka kiho maw. In, Lai Siangtho sang kah in a tua a zom ding a hong pai khin ka cih leh, aw, tua leh nang pastor training maw hong ci e. In, hi lian lo ci a dawng in a, tua ci a Pasian kammal a sin hi phot lai hi ing ka ci hi. Hang tua in a ka lungsim lawng kha mahmah e. Amau hi lamte in a, Lai Siangtho sang kah khat pen, aw, Pasian nasem ding a training a kah khat maw, training a kah kah khat. Lai Siangtho sang kah khempeuh pen Pasian nasem ding, siang gen leng a khoih ding a lamen mai uh e. Siang tun kei tua Aizawl kong om ma bang, inn sap leng tam bei lel ahih takte cin hostel a om. In hostel a ten bang sem na hiam ci, Lai Siangtho sang kah hing ci leng hong phal mahmah uh e. In tua hostel ka omna bang, hih leitung sang, school a sang, boarder maw. Tua hi in, kei bang pen bangzah ta hong muang hiam cih leh, a tung pen a pasalte hi in ciang, a nuai ah numeite hi in ciang, tua numeite nuai ah, a nuai awl ahih ciang a tua lai ah kei hong omsak e. In, kei bek pen amau sang naupang hi lo, a dang teng khempeuh amau sang naupang hi in. A kei bek na tawm tua dan hong omsak lian ziau ni. In, Lai Siangtho sang kah i cihna pen amau bangci ding e, hong muang tuam in a, hong pimuh tuam mahmah un, vang kinei mahmah e, nuam. In hong hopih dan uh zong nuam ngiat hi mai. In, tua ahih tak ciang a, hih Lai Siangtho sang kah pen India le Kawlgam bang a kibat lohna bang ke bang, tua teng tawh zong genteh leng, genteh tak cingsa mahmah ziau lel ci ni. Tua ahih tak ciang a, hih bangci ding a Lai Siangtho sang pen ei Zomite concept ah mi khempeuh i kah ding hi ci a, sermon na zong, thugenna zong kinei. Tua pen nang bangci na muh hiam mate? Mi khempeuh i kah nang mun mah in na mu hiam Lai Siangtho sang pen? Ahih kei leh tua Mizo police pa i muh dan in a, minister training maw. At least pastor i kei zong, evangelist i zong, minister ding a a kipia khat tua a training na mun in a, a ngaihsun a tuate mah kah huai na sa zaw hiam? Ahih kei leh, okay, ngah lel ei, mane mi khempeuh kah ding hi ci in a kah nading mah in a na mu hiam? Tua pen nang Lai Siangtho sang sia a nei khat na hihna tawh kizui in a, tua nang i lam pan na muhna mate. Tua khat hong dong nuam in, cia tua khitte a kizawp ah, tua bang in a mipi kah ding in a, mi khempeuh, thu um mi khempeuh kah huai hi cih bang in a muhna lam ah a paite a ding in a, nang zong na pai khak le zong a pai hi ding, i muhna kibang lo ci ziau ni in a, khat le khat kibang lo om thei lel in, tuate telsiam hi lel in. Tua dan a, a mute a ding in a, mi khempeuh a kah hi leng bang hoihna om ding a, bang siatna om thei ding hiam pawlpi sungah mate? Pawlpi sungah, Zomi sungah, hih Christian sungah bang phattuamna om thei ding a, bang hamsiatna ci ding hiam, bang hoih lo effect hong piang thei ding in a na um hiam? Mi khempeuh a kah mang hi tua na, tun Kawlgam dan a, zu ne sa ne, kuamah kideidan lo ut bangmah kah nuam peuh kah. College khempeuh in a la, a kah nuam khempeuh sang. Tua dan a i kah zau mang i, a hoihna le a hoih lohna bang hi ding a. Ci ni i mi khun pen tua dan tai ni na. Tua dan mi khempeuh kah mang i, a hoihna le a hoih lohna. Tua nang i muhna le. Tua dan a kah huai mah hiam ahih kei le Bible College pen. Take minister a kipia ding ngiatte kah nading bek mah na mu hiam, koici dang na mu hiam ci khat. Nong gen thei dia sia tua take. A kitelna kong dot. Kitel mah e. Hih pen ngaihsut dan, muh dan pen kibang kima bel um het keng in ah. I tuahkhak le, mi tampi tak i tuahkhak le, sang tampi tak i tuahkhak zong, thu zong hi in cin in ah, tua ciang gensiat le gensiat loh cihte khawng zong ei i omna mun tawh zong hong kisai vak in ah, pawlkhat in thupi sim, pawlkhat in thupi sim lo maw. Hi in ah, kibang het kei in ah, gentehna tun sang pawlkhat ah pen strict mahmah ahi ve. A Lai Siangtho sinna sang i cih pen, pawlkhat sang in pen strict sak mahmah in ah, pawlkhat in pen mi khempeuh la lo ahi ve. Zong ciangtan uh ahi ve. Pawlkhat in pen a piangthak bek mah lau. Pawlkhat in pen tui kiphumsa bek mah lau. Pawlkhat in pen tua bangin ah guih theih kham theih a khoih lo teng mah bek mah la maw. Tua ciangin ah pawlkhat in pen, bangci dia, mi khempeuh hong la leuleu uh ahi ve. Na theisiam hia? Pawlkhat in pen mi khempeuh hong la leuleu uh ahi ve. Gen kei bang bel, gen theih luat ding bel tel keng, pawlkhat pen guih theih kham theih a khoih pawlkhat pen amau kikhel na ba pai in ah, pawlkhat pen kikhel lo takpi ahi ve. Hong hoih tua ding a bel hoih mahmah ahi ve maw. Ang pawlkhat pen tua bang a guih theih kham theih a khoihte lut in ah, tuaten mi hoih kim lai pen hong siasak leuleu thei mawk ahi ve. Tua tengah a hoihna zong hong om in, a hoih lohna zong om ahi ve maw. Pawlkhat leuleu pen hong paikhial gawp leuleu thei ahi ve. Piangthaksa i pai kei leh pen amah kinialna tam ahih ciangah theology class hong ah pen maw, scholar tampi tak i ngaihdan piang, scholar, bangci dia, Christian scholar le secular scholar te i ngaihdan tampi tak, amah muhdan ngaihsutna tampi tak zong om ahi ve maw. Tua ahih ciangah tua muhna nih zong i thusinna kihel den ahi ve. Tua ahih ciangah piangthak taktak kei leng pen i upna a kip kei leh pen hih Lai Siangtho sang zong pen paikhiatna khat zong maw, lungsim paikhiatna khat zong hong om thei mawk ahi ve. Ahi hanga upna kip nei khinte a dingin ah pen bangci dia, hong hoih mahmah leuleu ding ahi ve. Tua ahih ciangah a negative lam le a positive lam pen hong gen kop pahpah hi mai ing in ah, tua dan a maw. Tua ahih ciangah ahi hang mi khempeuh kah theih nading zong ahi, kah khin leuleu leng pen a lem lohna ciang zong hong om veve ahi ve. Innkuan sungah khangno khempeuh kah khin leuleu. Tun tuhun pen a buaihuai in ah pawlpi ah pen, pawlpi khat ah pen Lai Siangtho sang kah tam lua in ah, a zong kitan a sepna ding zong om nawn lo hi a, a val hong suak thei ahi ve pawlkhat pen maw. Tua ciang lak lo gawp pen maw. Tua ciangah nuntak nading, innkuan kivakna nuntak nading khua sem thei om leh zong tua dingah bangci dia, a uk lua hi kei leh zong sawl gawp dingah kei bang a tuat lo hi. Amau line tekah, i line tekah pai leng Pasian in sapna hong nei in ah, tua hong sapna line tekah hong sapna pen ciana maw te, tela tua ei i line i lampi tekah pai leng kei zong bel hoih sa ing. Ang pawlkhat pen sawl luatna tua zong nuntakna bang kikhel lo om e. Ahi hang pawlkhat pen i sawl gawp hangah zong hong hoih tuan lo ahi ve. In tun tuhun ciakciak, kek ciang ei lam naih dan a bang a tamzaw bang bel a kah nung khempeuh kila hi ve taktak. Tuhun ciang bang ta lo lianga maw, lupna ding om lo lianga maw, kicing lo lianga hen cih tak a hen gawp cih om leuleu ahi ve. Tuaten pawlkhat in, tuaten bang gen hiam cih leh, class ah zong mi tam lua ahih ciang, ko mi tam lua ka hih ciangah nungpik a siamah in zong mu lo, a laisim zong ko tel lo, ko bangmah sin lo, ci mawk ahi ve. Tua dan a A tuamtuam haksatna tuamtuam om heh maw. Tua cianga pai kei lawlaw leh pen, zong innkuanpihte a dinga bangci dia sum tampi tak hong sep thei ding. Maw, sum mawkna beibei tawh kibang leuleu ahi ve. Bangmah sin loin om om pongin an nene a sang om om pong khasim innkuanpihte sum pia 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 cih maw. Na theisiam hia. Tua cianga hih thu lian a bel tel hak bel sai ngang pawlkhat bang pen in a thupi a ngaihsun bel lo deuh na cih mah bang hih lam khawng a bel zong siatna zong a tam mah banga tuhun cianga pen Lai Siangtho sang kah cih thada biakinn a pai a kikhawm zing thungen bekbek nangawn zong Mizoten pen pakta lua uh ahi ve. Mi thumpi mahmah maw, zahtak mahmah uh ahi ve. Lai Siangtho sang kah cih thada maw, biakinn a pai den, zingsang zing thungen a pai, pai den zong a pai zeuhzeuh. Nu le pa, pi le puten tuate pen pakta mahmah le uh ahi ve. Ang ei lamah bangci a mu hiam thei keng maw. Tua ciang Lai Siangtho sang kah bangbang bel amau bel mo ding mak ding khawngah bel a deih mahmah, a pi muh mahmah i leuleu uh ahi ve maw. Tua cianga hi na, tua dan hi na, kei bang bel mi khempeuh kahna ci mai leng hi nek noksa kei kai ve, kei experience tungtawn a kei zong bel ka kah tungah kei bang sahdah khawng mah muam lai, khaini khawng mah khoih lai kai ve. Khawl lian nai lo ina, hang tua ka kah, tua bang ka kah na tungtawn a tuate khawl lo ina, hi ciang a tung hi to leuleu kai ve. Ut lo kai ve Lai Siangtho sang kah pen siang ngen leng. Innkuanpihten hong cihcih ciangah a kilut hi pan ahi ve. Ang tua ut lo pipi ka lutna dong tuni ciang Pasian lungsim hong khel ina, ma na sem dinga a kizang to suak hi leuleu ahi ve. Tua ciang mi khempeuh kahna ding mu, kahna ding cih lian a bel ka san thei dan tua dan neuhneuh hong hinte ang khempeuh cih ciangah mi khempeuh kihel ahi si, innkuan khempeuh kah ding la hong lem tuan lo ahi ciang pawlkhat bel na mah hong sep mah hong kul, kumpi nasem mah hong om mah hong kul, kumpi nasem mah nisim nek a sun na mah tua mah hong om kul ahi ve. Khempeuh cia tua dan a hong, tua dan la a ngaihsun toto leng pen a kumpi i gam makaih dan i paizia ding tua a sem mah om kei leng pen Lai Siangtho bek, sang kahna bek tua kinungta zo lo ding ahi, kinungta thei lo leuleu ding ahi ciang. Ahi hang ahi Lai Siangtho sang kah i cih lim te bel maw tua nungzui Pasian nasem dinga a kitrain-te kei bang hi cih pen kei muh dan hi sia om ahi hi. Maw, Pasian nasem dinga, semkhia dinga, kuankhia dinga a kitrain hi cih pen kei muh dan pi pen hi mai ina, kua teng kah thei lo ding hiam, kua teng kah thei lo ding hiam cih zong bel gen cian haksa sa mai ing. Ei, mi experience le kei experience na tungtawn a maw, ang i kah ding ciang bel kei bang bel bangci dia, bang a kidop huai maw, i sang khawng zong i tel huai maw, tel huai sa kai ve. Tua i paikhiat loh ni ding maw, pawlkhat bel gentehna pawlkhat bel, rebel lam khawng bang pen na sinsak huai cianga maw, tuate khawng bang ahih leh pen Lai Siangtho kah a tampi tak, thu kisinsakna tam pai cianga, tua ciang i kah ding le zong i kah nadingte tungtawn a hoih taka khensat huai sa ing maw. Hi na, negative le positive lamah ka gen thei tua dan tua kong gen to neuhneuh teng hi mai inteh.